Hai guys, sekarang lagi di Terminal Mardika, lagi jalan-jalan, lihat-lihat para pedagang di lapak dalam Terminal Mardika. Jadi di sini samua murah, e? Murah, ini barang di sini samua obral. Sini samua obral. Jadi guys, di sini murah. Kalo di Terminal Mardika ini sudah, ya, yang paling murah sudah seluruh Kota Ambon. Seluruh Kota Ambon. Seng ada duanya, e? Sini termurah semua, yang paling murah. Kanapa di Mardika mana? Murah? Murah. Barang-barangnya kan bagus, jadi kita tertarik begitu. Jadi murah, barang-barangnya bagus. Berarti sadiki, pokoknya sebanding lah dengan yang ada di mall-mall. Tahu yang mana, ya? Mall-mall itu mahal. Lebih baik di sini, Mardika saja. Sederhana saja. Sederhana saja. Sering belanja di Pasar Mardika? Ini untuk kedua kalinya, soalnya kan baru datang dari Sorong. Oh, baru datang dari Sorong. Jadi, kenapa tertarik dengan belanja di Pasar Mardika? Ya, dengar-dengar sih murah. Murah-murah. Dibanding harga Sorong memang lebih murah. Lebih murah di sini. Beta jua sandiri bajual di terminal sini. Bukan bajual sih, cuman beta bantu beta pung bapa yang buka, beta mama yang buka jualan, nanti beta yang tutup jualan. Jualan. Beta Ical dan beta Wahid. Wahid. Sampai jumpa. Sampai jumpa kembali.